Tewɛer tnubit-iw. Asmi lliɣ d aqrur, ẓẓay fell-i ad ruḥeɣ s aɣerbaz. Asmi wwḍeɣ ɣer tnubit, ur beddilen ara lecɣal. Kemmleɣ ad beṭleɣ aɣerbaz. Stixren-iyi seg iɣerbazen di temnaḍt-iw akken ma llan, xaṭer zgiɣ ttebṭaleɣ. Ar ɣur-i, ttif ad sɛeddiɣ lweqt ṣṣyaḍa n yifrax di lexla wala ad ḥerreɣ iman-iw deg uɣerbaz. Lɛezza-iw ma ttṣeggiḍeɣ. Yiwwas, deg useggas n 74, asmi qqareɣ di tesnawit n Burǧ Mennayel, tella yiwet temlilit n ddabex uḍar gar Lezzayer akked Brizil. Rewleɣ si tesnawit i wakken ad s-nezheɣ. Mi d-tekfa temlilit n ddabex uḍar, uɣaleɣ-d ar tesnawit. Deg yiḍ i d-uɣaleɣ. Aɛessas-nni iɛussen tawwurt ur iyi-iɛemmed ara ad kecmeɣ, xaṭer ɛawzeɣ mliḥ. Ihi nuɣeɣ yid-s lbunya. Azekka-nni, stixren-iyi si tesnawit-agi. Cfiɣ ɣef yiwet tikkelt mi d-kecmeɣ s anersam akked irfiqen-iw. Umbeɛd, yiwen deg imeddukal-iw iluqeb-iyi. Ur cfiɣ ara ayɣer. Iɣleb-iyi di leɛmer, yerna iɣleb-iyi di lǧehd. Ihi ddmeɣ lmus, wwteɣ-t yis. Din din rewleɣ, xaṭer tḥeqqeɣ belli nɣiɣ-t. Mi d-yeɣli ṭṭlam, qesdeɣ ad ṭṭseɣ di berra, wala ad uɣaleɣ s axxam-iw. Azekka-nni, ruḥeɣ s axxam n ɛemti. Din din terra-d s lexbar. Iban belli d tawaɣit i yeḍran. Imir-nni, ččureɣ d idammen akked ixmir. Ḥkiɣ-as kullec. Umbeɛd tewwi-yi s axxam-iw. Sina, wwin-iyi ɣer tjadarmerit. Qqimeɣ sin wuḍan dinna. Umbeɛd, aneflus-nni yesɛedda-yi deg iccer. Yenna-yi-d: "Cwi kan ulac d acu t-yuɣen i weqcic-nni i tewteḍ s lmus. Tesɛiḍ zzher. Qrib i t-tenɣiḍ." Theddneɣ. Qal iserreḥ-iyi ad ruḥeɣ, xaṭer ur lliɣ ara d amengaḍ. Ittusemma sɛiɣ aqell n 18 iseggasen di leɛmer-iw. Umbeɛd xedmeɣ yiwet ccmat, ur ẓriɣ ara d acu i yi-yewwin ad tt-xedmeɣ. Ḍelbeɣ-as agarru. Yewhem. Isuffeɣ-d ibeɛlal-is ɣur-i, dɣa isawel-d ajadarmi. Ḍeggren-iyi ɣer lḥebs. Ḥerren-iyi aggur. Asmi i yi-serrḥen si lḥebs, yers leɛqel-iw ciṭṭaḥ. Ččeɛfeɣ. Nniɣ-as: "Sya d asawen, d awezɣi ad uɣaleɣ ɣer lḥebs. Bɣiɣ ad afeɣ axeddim." Ihi xedmeɣ tanant bac akka ad uɣaleɣ d amekni. Nniɣ-as zemreɣ ad unageɣ ɣer Fransa s tnant-agi. Ahat ad afeɣ axeddim dinna. Ma temmut maḍi, ad xedmeɣ di tkebbanit n warraw n ɛemmi di tmaneɣt. Nɛettabeɣ 6 agguren bac akken ad awḍeɣ s iswi-w. Umbeɛd, yiwet tmeddit, mi d-uɣaleɣ s axxam seg uxeddim, ufiɣ-d yiwen yefka-yi-d tabrat. D yemma i yi-tt-iceggɛen. Di tebrat-agi, txebber-iyi belli ilaq ad ruḥeɣ lɛesker. Ur meyyzeɣ ara aṭas fell-as. Azekka-nni, ruḥeɣ ɣer lɛesker. Imiren, d useggas n 75.